Cychwynnwch eich Steddfod yma yn siop Arti Coffi Antur Stiniog yma yn Blaena efo'r holl bethau sgynnon ni i essentials ar gyfer y Steddfod. Felly, mae gyda ni fygiau i leihau plastig, mae gyda ni hefyd hetiau haul, mae gyda ni sbectol haul, coltiau glaw, hetiau meindio llichar am barel, na fi. Cofiwch hefyd i fynd rownd yr arddangosfa hanes mwyn gweld y gadar a'r goron oedd o Steddfod Blaena yn 1898. Felly os ydych chi eisiau mwy na panad y cacan, cofiwch bod yna ddigon o lefydd bwyta yma yn Blaena Ffestiniog. Prynwch o yma cyn mynd o yma ar y tren i Llanrwst. Di Blaena ddim off y rails i mwy.